applaudissions pas pour lui, mais pour notre Seigneur Jésus. Nous applaudissons pour notre Seigneur Jésus. Amen. Nous allons prier. Können wir dann bitte aufstehen, wir wollen dann beten. Tout c'est pour la gloire de Dieu. Und alles sollte dann für die Ehre Gottes, Que ce soit la parole, que ce soit les témoignages. ob das dann dieses Zeugnis ist, das Wort Gottes, alles sollte dann zu seine Ehre für die. Édifier une personne. Und die Zeugnis ist dann da, um uns dann zu überzeugen, uns dann zu ermutigen. Élevons nos voix et prions le Seigneur. Und wir erheben unsere Stimme und beten wieder den Herr. Dites au Seigneur de te parler encore cet après-midi. Sagst du den Herr, er soll dich dann diesen Nachmittag dich normal ansprechen. Dis Seigneur, j'ai quitté ma maison, je suis venu ici juste pour t'écouter. Und sagst dann zu dem Herr, ich habe mein Zuhause verlassen, um hier zu kommen und dich zu hören. Je ne veux pas rentrer tel que je suis venu. Ich möchte nicht dann gehen, wie ich dann zurückgehen, wie ich dann gekommen bin. Élève ta voix et commence à prier. Und erheben deine Stimme und bete zu den Herrn. Ton nom, combien j'aime ton nom, Jésus, tu es merveilleux. Wie lebe ich deinen Namen, Herr Jesus Christus, du bist wunderbar. Seigneur, nous te disons merci. Herr, wir bedanken uns bei dir. Tu es le maître de l'univers visible et invisible. Du bist der Meister der sichtbaren das sichtbare Universum und das unsichtbare Seigneur, Universum. malgré le soleil, Trotz dieser Hitze, nous voici dans ta présence. wir sind hier in deiner Gegenwart. Nous sommes venus pour t'écouter. Wir sind hier gekommen, um dich dann zu hören. Nous sommes venus pour te louer et pour t'adorer. Wir sind hier, um dich dann zu loben und zu preisen. Parce que tu es digne d'être adoré. Weil du hast das dann verdient. Parce que tu mérites la gloire, la louange et Weil du l'adoration. das dann verdient hast. Herr, Nous recommandons ce moment entre tes mains. wir legen diese kostbaren Zeit zwischen Que den Händen. cette parole qui sera prêchée Diese Worte, die wir predigen wird, change une vie. sollte ein Leben transformieren, Dans les noms ändern. puissants de In Jésus-Christ. dem mächtigen Namen Jesus Et Christus. nous avons ici prié. Wir haben gebetet. Et nous acclamons le Seigneur. Nous prenons Und place. Applaus für den Herr Acclame Jesus le Christus. Seigneur et prends place. Wir Gloire à Dieu. können Et uns an salue la présence de chaque personne. Ich begrüße euch. I greet you in the name of Jesus Christ. Our sister, she speaks only English. Elle parle seulement l'anglais. Elle est nouvelle parmi nous. Sie spricht nur Englisch. Sie ist neu hier heute. Vous allez me supporter. Des fois, je vais parler un peu d'anglais pour aider aussi Und la sœur. Parce qu'on n'a pas d'interprète. ihr sollt mich dann S'il y a une personne qui peut interpréter en anglais, vous pouvez aider. wenn jemand dann übersetzen kann, sonst werde ich dann selber Maman machen. Yarina peut le faire? Ah, ok. Mama Yarina wird dann für die Schwester dann übersetzen. Nous allons commencer notre prédication. Wir werden dann unsere Predigt dann anfangen. Le thème de cet après-midi, Das Thema diesen Nachmittag c'est que le Saint-Esprit a mis dans notre pensée, und was der Heilige Geist in unsere Gedanken gelegt hat. ce que nous voulons développer cet après-midi s'intitule Alles, was wir dann heute, diese Thema, die wir heute dann forschen wollen, heißt, Avec le Saint-Esprit, mit dem Heiligen Geist, il y a une nouvelle dimension. es gibt eine neue Dimension. Avec le Saint-Esprit, Mit dem Heiligen Geist, il y a Heiliger une Geist, nouvelle dimension. es gibt eine neue Dimension. Et depuis la Pentecôte, Seit dem 15. Tag bis nous jetzt, sommes en train de parler de ce thème wir sprechen über sur dieses le Thema, Saint-Esprit, über den Heiligen sur la Geist, Pentecôte. über den 15. Tag. Et nous avons dit ceci, Wir haben gesagt, que ce soit pendant la semaine, während die Woche, même à l'église, sogar in der Kirche, on a à plusieurs reprises parlé du Saint-Esprit et de la Pentecôte. wir haben dann immer wiederholt über den 15. Tag, über den Heiligen Geist gesprochen. Et je voulais dire une chose, Ich möchte sagen, que la Pentecôte den 15. Tag, n'est pas seulement un événement historique, Pfingsten, das ist nicht nur ein historischer Moment, célébré après 50 jours après la Pâque, das ist nicht nach 50 Tagen nach Osten, mais la Pentecôte
Pentecôte, Aber den Pfingsten, c'est une expérience spirituelle das ist dann eine Erfahrung, eine geistliche Erfahrung, que Dieu désire renouveler dans la vie de chaque chrétien. was Gott in unserem Leben als Christen dann erneuern will. Pour beaucoup de personnes, Viele Menschen, quand on parle de Pentecôte, wenn man Pfingsten spricht, les gens restent à la maison. die Leute sind zu Hause, C'est tout simplement un événement historique. das ist nur eine Feier. On parle une histoire Man spricht dann über eine qui s'est Geschichte, passée was dann passiert avec les disciples mit den Juden von Jesus qui Christus, étaient enfermés dans une chambre die in einem Hörzimmer waren, qui ne pouvaient rien faire die konnten nichts machen, parce que le maître n'était plus là. weil der Meister nicht da war. Ils attendaient Die haben dann le gewartet, Saint-Esprit. auf den Heiligen Et Geist gewartet. pendant qu'ils étaient là, Während die dort les waren, disciples die Disziple, avaient peur, die hatten Angst, n'avaient pas de force. die hatten keine Kraft. Et les gens Und die se Leute, limitent là die gucken, die schauen nur par einfach diese rapport à Punkt cette histoire. bezüglich dieser Geschichte. Mais nous qui sommes dans l'église, Aber wie hier in der Gemeinde ce que nous sind, devons comprendre alles was wir verstehen sollten, est que la Pentecôte den Pfingsten, n'est pas seulement un événement historique. das ist nicht nur eine historische Feier, C'est une expérience spirituelle. aber das ist eine Erfahrung, ein Experiment, ein Versuch, ein geistlicher Versuch, Que Dieu was Gott désire möchte renouveler mit dans la uns vie de erneuern, chaque personne von unserem Leben. qui croit en lui. Jeder, der an Jesus Christus, an Gott glauben, Et les disciples, die Jungen pendant von tout Jesus, ce temps, ils étaient enfermés. die waren dann diese Zeit dann so zusammen Ils ne pouvaient rien faire parce que l'esprit n'était pas encore là. und die konnten nichts tun, nichts machen, weil der Geist Mais eigentlich nous qui nicht war. sommes là, nous devons vivre maintenant la Pentecôte. Und alle, die hier anwesend sind, die sollten den Pfingsten erleben. Nous sommes passés à l'étape de la célébration, mais vers une étape de la vie. Nous devons vivre la Pentecôte dans notre vie. Wir sollten den Pfingsten unser Leben jeden Tag erleben. C'est-à-dire, Das quand bedeutet, on parle de la Pentecôte, wenn man von Pfingsten spricht, on voit le Saint-Esprit. man sieht dann den Heiligen Geist. Là où il y avait la peur, Da, wo die Angst war, lorsque le Saint-Esprit est arrivé, wenn der Heilige Geist dann kommt, il a chassé la peur. der hat dann diese Il y a eu diese maintenant le Angst dann courage. vertrieben. Es gibt dann da Mut. Les gens qui ne pouvaient pas prêcher la parole. Die Leute, die nicht dann das Wort Gottes Mais dann predigen lorsque le konnten, Saint-Esprit est arrivé, als der Heilige Geist dann kam, ils étaient en mesure de prêcher la parole. die waren dann wirklich dann mutig, das Ils avaient Wort zu le predigen. courage d'aborder les gens et parler de Die Jésus. waren dann mutig, über die Leute auf Leute zu gehen und über Jesus Christus Le zu sagen, dimanche passé, zu sprechen. Letzten on nous a Sonntag, parlé d'une personne, d'un disciple, wir haben dann über einen Disziple dann gesprochen, Pierre, Petrus, qui avait régné Jésus. der hat Jesus Christus dann verleugnet. Pierre, qui Petrus, avait coupé même l'oreille der hat dann sogar avec un jemand, couteau. jemand verletzt. Pierre. Mit- Qui Petrus, était un homme avec un comportement bizarre. der war ein Mensch, der mit einem komischen Verhalten. Mais après la Pentecôte, Aber nach dem Pfingsten, la même personne, dieser Mensch, Petrus, Pierre, Petrus, à cause de la Pentecôte, wegen dem Pfingsten, à cause du Saint-Esprit, wegen dem Heiligen Geist, il n'était plus la même personne. der war nicht dann derselbe Mensch. Il a changé. Der hat sich dann verändert. C'est-à-dire, cette personne, Das bedeutet, diese Person, il a vécu la Pentecôte. der hat dann den Pfingsten Il erlebt. a compris que c'est le temps pas le temps de célébrer, mais de vivre la Pentecôte. Aber der hat dann verstanden, dass man den Pfingsten erleben musste. C'est-à-dire, quand on dit vivre la Pentecôte, Wenn c'est man quoi? sagt dann, dass der Pfingsten erleben C'est heißt, laisser diriger par le Saint-Esprit. das heißt dann, der Heilige Geist dann führt dann unser Leben. Alors nous voulons continuer Wir wollen vorwärts dans gehen, la même direction. in diese Richtung. Ce que nous voulons parler aujourd'hui, Alles, was wir sprechen wollen heute, avec le Saint-Esprit, mit dem Heiligen Geist, il y a une nouvelle dimension. es gibt eine neue Dimension. Je voulais dire ceci. Ich möchte La sagen, vie chrétienne, unsere christliche Leben, ce que nous menons, alles, was wir dann c'est une erleben, vie de progression. und das ist ein Leben, wo wir so wachsen sollten. Avec Dieu, Mit Gott. on ne peut pas vivre, marquer le pas. Und wir können nicht dann da stehen, wo wir sind. Mit Gott. Warum? Parce que Weil il y a la Pentecôte. der Pfingsten ist da. Warum? Le Saint-Esprit Der Heilige Geist est arrivé.
ist dann gekommen. Il est là. Der ist anwesend. Il y a des choses Es gibt Sachen, qu'on ne pouvait pas faire avant. die wir früher nicht Parce que le Saint-Esprit machen n'était pas können, encore weil là. der Heilige Geist nicht da war. Mais aujourd'hui, Aber heute, il est là. der ist da. Avec lui, Mit dem Heiligen nous Geist, devons changer de dimension. wir sollten dann die Dimension, dann unsere Dimension C'est-à-dire, nous avons la capacité Das heißt, wir sind fähig, d'abandonner même la vie des péchés. wir sind dann fähig, dann dieses Leben von der Sünde zu Avec le wegzulassen. Saint-Esprit, Mit dem Heiligen Geist, la peur der Angst. change au courage. Und wenn jemand früher Angst hatte, der ist jetzt dann Avec le mutig. Saint-Esprit, Mit dem Heiligen Geist, la maladie die Krankheit change en guérison. ändert sich dann in der Avec le Heilung. Mit Saint-Esprit, dem Heiligen Geist, on a l'assurance là où il y avait le désespoir. und wir sind sicher da, wo wir dann so verzweifelt waren. Nous allons prendre nos Bibles rapidement. Wir wollen dann unsere Bibel lesen. On va lire les 2-3 versets. Wir werden dann 2 oder 3 Nous Verse commençons lesen. par le livre de Jean. Und Johannes, wollen wir dann fangen mit Johannes? Jean chapitre 7, Johannes Kapitel 7, les versets 37 au verset 39. Vers 37 bis 39. J'ai lu au nom de Jésus. Ich lese in Namen Jesus Christus. Il est écrit ceci. Es ist dann geschrieben, Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus, se tenant debout, s'écria. Il s'écria à Gangui. Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Le verset 38. Celui qui croit en moi, de fleuves d'eau vive couleront de son sein. Comme dit l'Écriture. Le verset 39. Il dit cela de l'esprit que devait recevoir ceux qui croient, qui croyaient en lui. Car l'esprit n'était pas encore, parce que Jésus n'avait pas encore été glorifié. Alléluia. Il dit cela de l'esprit que devrait recevoir ceux qui croiraient en lui. Car l'esprit n'était pas encore, parce que Jésus n'avait pas encore été glorifié. Parole du Seigneur. das Wort Gottes. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Frau Jesus Christus. dans le verset que nous venons de lire, Dieser Vers, was wir dann gelesen haben, Jésus est en train de parler de quelque chose. der Herr Jesus Christus spricht über irgendwas. Jésus est en train de lancer Jesus Christus sagt, un message das gibt uns eine Nachricht à une catégorie de personnes. auf eine bestimmte typische Ce Menschen. n'est pas à tout le monde, Das ist nicht dann zum allen, mais was Jésus Jesus Christus parle spricht. à une catégorie de personnes. Der spricht dann zu einer bestimmten Qui Leute. sont ces personnes Wer sind diese Leute, dont Jésus est en train de parler? wo Jesus Christus dann über den spricht? Der hat Le gesagt, verset 37. Vers 37, Yeah. Les derniers jours, les grands jours de la fête, Jésus se tenait debout, s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Jésus Jesus Christus sagt, parlait sprach aux personnes zu den Leuten, qui avaient soif. die dann so durstig dann waren. Ce n'est pas à tout le monde. Das ist nicht dann zu jeder. Il y a des gens qui peuvent être dans l'église de Dieu, Es gibt Leute, die in der Gemeinde mais von der n'ont pas Kirche sind, soif de Dieu. aber die brauchen nicht dann die Nähe Gottes. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwester nous Jesus, sommes arrivés à un moment wir sind in eine Zeit où chaque gekommen, chrétien, wo jeder chaque Christ, chrétienne jeder doit Christin avoir soif de Dieu. sollte die Nähe Gottes Pour suchen. ça, Nzambe, Die Nähe Gottes suchen. soif de Dieu. Du sollst die Nähe Gottes dann suchen. C'était pendant un moment de la fête Das war eine bestimmte Zeit der que Feier. Jésus a lancé cet appel. Jesus Christus hat dann Il a gesagt, expliqué der hat dann es erklärt, ce discours puissant. das ist wirklich eine C'était Nachricht. particulier ce discours. Und das war dann bestimmt an bestimmte Leute. Qui ont soif. Die Leute, die die Nähe Gottes dann suchen. Et il a dit encore ceci, Der hat dann nochmal gesagt, que il dit cela au verset 39, in Vers 39, de l'esprit qu'il devrait recevoir ceux qui croiraient en lui.
Und alle, die an Jesus Christus glauben, sollten den Heiligen Geist bekommen. Celui qui a soif, Jemand, der vient à moi. die Nähe Gottes suchen, der soll zu mir kommen Il y avait encore, und trinken. il a insisté. Und er hat nochmal À betont, ceux-là qui Leute, croiraient en moi, die an mir glauben. qui An mich viennent à glauben. l'église, Es gibt Leute, die et qui kommen, ne croient pas aber die glauben nicht en Jésus. an Jesus Christus. Oh, là, il a parlé de l'esprit. Der hat dann von der Geist schon Il dit gesprochen. cela de l'esprit qui devait Und er hat dann recevoir. gesagt, die Leute, der Geist, der Quel dann esprit bekommt. Welcher Geist? qui devait recevoir ces gens-là. Und die diese Leute dann empfangen sollten. Quel esprit? Welcher Geist sollte diese Il Leute a dann parlé empfangen? ici. Der hat dann Ça, so c'est Jesus le gesprochen. maître. Das ist der C'était Meister. avant qu'il parte. Das ist auch bevor er dann gegangen Nous ist. allons rapidement Wir gehen dann schnell. dans Jean chapitre 16, le verset 13. Johannes Kapitel 16, Vers 13. Nous commençons verset 12, le verset 12 au verset 13. Wir Jean fangen dann mit 12. chapitre 16, le verset 12 au verset 13. La parole de Dieu dit ceci. Jésus est en train de parler. Jesus Christus sprach. Suivez-moi très bien. Richtig so. Il a dit ceci. Der hat dann gesagt, J'ai encore beaucoup de choses. ich habe noch viele Sachen euch dann Et zu sagen. il était en train de parler aux disciples. Der sprach dann zu Il seinen dit, moi Disciplen. Jésus, Ich, Jesus Christus, j'ai ich sage, beaucoup de choses ich habe viele Sachen à vous dire. euch dann zu sagen. Il a commencé par dire, Der hat dann angefangen zu sagen, celui qui a soif, jemand, der die Nähe, meine Nähe sucht, der soll zu mir. Jemand, der durstig ist, der soll zu mir kommen und c'était un trinken. discours Und das war wirklich eine Nachricht. destiné Diese à Nachricht une war für catégorie de personnes. bestimmte typische Leute. Et tout le monde n'a pas soif de Dieu. Alle suchen nicht an die Nähe David a Gottes. dit, David hat mon gesagt, âme a soif de toi. und meine Seele braucht dich. Alléluia. Amen. Et ici maintenant dans Jean 16, In Johannes Kapitel il a 16, encore parlé. der hat nochmal Suivez-moi très gesprochen. bien. Mal Il a richtig dit zu. ceci. Er hat gesagt, J'ai encore beaucoup de choses à vous dire. ich habe noch viele Sachen euch dann zu sagen, Mais vous, aber ne pouvez ihr pas les porter maintenant. und ihr könnt das nicht dann, diese Nachricht, diese Sachen dann empfangen. Jetzt, Le verset suivant. der nächste Vers. Quand le consolateur sera venu, l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Alléluia. Amen. Il a parlé des choses. Der hat dann irgendwas dann J'ai gesprochen. beaucoup de choses Ich habe viele Sachen euch à vous gesagt, dire. euch dann zu sagen. Mais il y a un problème. Aber es gibt ein Problem. Maintenant là, Jetzt, je suis sur le point de partir. ich bin dann, ich muss dann Je gehen. ne saurais pas tout dire. Ich Mais werde il y a euch des nicht dann sagen. choses que je vais parler. Aber es gibt Sachen, was ich Il y a dann sagen beaucoup will. de choses à vous dire. Ich habe dann viel Sachen Mais euch il y a noch zu sagen. un esprit. Aber es gibt einen C'est Geist, le Saint-Esprit. der Heilige Le Geist, consolateur. der Il dit, Tröster, quand lui sera venu, wenn er kommt, alors c'est lui und der qui ist va vous derjenige, parler de ces choses. der wird dann euch dann über die Qui va Sachen vous sprechen. conduire. Der wird Qui euch va dann vous führen. diriger. Der wird euch dann führen. Et au moment où nous parlons, Und diese Zeit, wo le wir Saint-Esprit est déjà là. und der Heilige Geist ist Il dann est da. déjà venu. Der ist dann schon C'est-à-dire gekommen. quoi? Das bedeutet, C'est lui qui nous conduit. der führt uns, Parce que Jésus avait dit, weil Jesus Christus gesagt quand hat, il sera venu. wenn er kommt, Oh, il est déjà venu. aber der ist dann schon da. Parce qu'il avait dit, Der hatte gesagt, il est avantageux que je m'en aille. es ist dann wichtig, dass ich dann gehe. Si je ne m'en vais pas, Wenn ich nicht gehe, le consolateur ne viendra der pas. Heilige Geist dann wird Mais nicht dann il kommen. est parti Der ist et gekommen le consolateur est venu. und der Heilige Geist dann ist dann gekommen. Bruder, Il y a des choses es gibt Sachen, que nous devons vivre die wir avec erleben le sollten Saint-Esprit. mit dem Heiligen Geist, Parce qu'il est déjà venu. weil er ist schon gekommen. Mais nous n'arrivons pas. Aber wir sind nicht in der Lage, das dann zu erleben. Le thème de cet après-midi, Aber das Thema Nachmittag avec le Saint-Esprit, mit dem Heiligen il y a Geist, une nouvelle es dimension. gibt eine neue Dimension. Avec le Saint-Esprit, Mit dem Heiligen il y a Geist, une nouvelle vie. es gibt eine neue Leben, ein neues Leben. Mit dem Heiligen Il y a Geist, un nouveau comportement
renouvellement. Es gibt nur eine Avec neue le Saint-Esprit, Verhalten. il y a une nouvelle dimension. Es gibt eine Et neue c'est Dimension. cette dimension Das ist diese que nous Dimension, devons avoir, que nous cherchons. dass wir dann suchen, Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwester Jesus dans Christus, la marche avec Dieu, mit Gott dann so zu sein. nous devons s'assurer que le Saint-Esprit est avec nous. Wir sollten dann sicher sein, dass der Heilige Geist mit uns ist. On ne peut pas marcher et réussir s'il n'y a pas Dieu. Und wir können nicht in diese Welt nicht dann schaffen, erfolgreich sein, wenn wir nicht Nous ne Gott pouvons pas haben. réussir. Ohne Gott können wir nicht dann schaffen, nicht erfolgreich sein. Und ohne Gott, unser La Leben ist marche nicht avec Dieu, mit Gott zu sein. c'est une marche de progression. Und mit Gott, wenn wir dann On Gott vit sind, un pour wir deux, sind pour trois, erfolgreich. pour quatre. Cela veut dire quoi? Das bedeutet, Dans la vie chrétienne, unsere christlichen on Leben, ne peut pas rester le même ou bien rester la même. wir können nicht auf diese selbe Leben lang bleiben. Parce que le Saint-Esprit Warum? est là. Weil der Heilige Geist ist da. Et nous devons chercher Wir sollten uns à versuchen, changer. uns Parce zu ändern. que le Saint-Esprit est là. Weil der Heilige Geist Il est ist le da. consolateur. Der ist dann derjenige, der Trost. Der ist unser Führer. Der führt Il nous uns. montre des choses. Der zeigt uns Et il Sachen. y a beaucoup de choses Es gibt viele que Sachen, Jésus a dit. was Jesus Il a Christus dit, gesagt hat. il va vous montrer. Er hat gesagt, der will euch dann zeigen. Der will euch dann führen. Il va vous clarifier. Der will euch dann Il va erklären. vous éclairer. Er will euch dann C'est erklären. le Saint-Esprit. Der Heilige Geist. Parce que c'est lui qui est le guide. Weil er ist dann der Führer. Der führt uns. Bien-aimé dans le Seigneur, Bruder, Jesus je voulais Christus. te dire une chose. Ich möchte dann dir sagen, Parlez à nous tous qui sommes ici. wir sprechen für alle, die hier arbeiten. Es gibt Sachen, Que tu as vécu dans la vie. was du in deinem Leben Il erlebt y a hast. des choses Es gibt Sachen, à vivre dans la vie. du sollst das dann in deinem Sans Leben le erleben. Saint-Esprit, Ohne den tu Heiligen ne Geist. peux pas expérimenter ça. Du kannst das nicht erleben. Nous devons expérimenter une nouvelle dimension. Wir sollten eine neue Dimension experimentieren in unserem Mais Leben. pour expérimenter une nouvelle dimension, Aber das dann zu experimentieren, pour vivre une nouvelle eine dimension neue Dimension zu erleben, avec le Saint-Esprit, mit dem Heiligen Geist, mais ça demande quelque chose. dann wir sollten Il was dann faut opfern. avoir soif de Dieu. Wir sollten dann die Nähe Gottes suchen. Lorsqu'on n'a pas soif de Dieu, Wenn wir nicht die Nähe on ne Gottes peut pas suchen, vivre la puissance de Dieu. wir können niemals dann On die ne Macht peut pas Gottes vivre erleben. le surnaturel de Wir Dieu. können nicht dann das Übernatürliche von On Gott ne erleben. peut pas abandonner le péché. Wir können nicht dann die Sünde dann Bien-aimés, weglassen. ce que nous luttons sur terre, Alles, was wir dann für was wir dann kämpfen auf der Erde. d'abandonner la vie de péché. Wir sollten dann kämpfen, um das Nous Leben vivons der dans un monde Sünde dann zu qui verlassen. est plein de réalités. Wir leben in einer Welt, wo viele Realitäten sind. Nous devons nous réjouir. Deswegen sollten wir dann uns freuen, weil Jésus a promis le Saint-Esprit. der Jesus Christus, der Herr Jesus Christus hat dann versprochen und der Heilige Geist ist dann da. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit est là. Der Heilige Geist ist da. C'est-à-dire, Das nous ne bedeutet, sommes plus des orphelins. wir sind nicht dann Tu ne peux plus diriger ta vie comme tu veux. du kannst nicht dein Leben dann führen, wie du willst, Parce que le möchtest. Saint-Esprit a contrôle. Weil der Heilige Geist dann kontrolliert unser Leben. Der kontrolliert C'est unser lui Leben. qui contrôle. Der C'est kontrolliert, lui qui nous guide. der führt uns. C'est lui qui nous dirige. Der führt uns. S'il y a quelque chose que tu veux faire, Der leitet uns. Wenn du ce n'est irgendwas pas machst, sur une bonne voie, wenn du nicht auf deinem guten Weg bist, der Heilige va te Geist, dire de ne pas faire ça. der sagt dann, mach das nicht. Quel avantage, Was für ein Vorteil, quel privilège was für ein Privileg, d'être enfant de Dieu. ein Gotteskind zu Quel sein. privilège Was für ein Privileg, d'avoir l'écoute du Saint-Esprit. Gott, der Heilige Geist dann zu hören. Quel privilège Was für ein Privileg, d'appartenir à Jésus-Christ. zu Jesus Christus dann zu gehören. Et Paul a dit, Paulus hat si gesagt, je vis, wenn ich ce lebe, n'est plus moi qui vis, ich selber lebe mais nicht, c'est Christ qui vit dans moi. sondern Jesus Christus lebt in Et mir. lorsque Christ vit en moi, Wenn Jesus Christus in mir la lebt, direction de ma vie, die Richtung von c'est meinem lui Leben, qui a ça entre ses mains. der hat das in den Händen. Amen. Amen. Bien aimé, nous allons lire Bruder le und Schwester verset. Jesus Christus, wir wollen ein Vers lesen. Rapidement. Schnell. 1 Corinthiens, 1 Korinther, nous lisons chapitre 2, le verset 9. wir werden in Kapitel 2, Vers 9 lesen. 1 Corinthiens, chapitre 2, le 1 verset 9. Korinther, Kapitel 2, Vers 9. Mais comme il est écrit, ce sont des choses
que l'œil n'a point vu, que l'oreille n'a point entendu, et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. On va commencer par des choses. Il y a des choses que je vais vous parler. Mais pas pour le moment. Mais il y a un esprit. C'est le Saint-Esprit. Lorsque lui sera là, c'est lui qui va vous parler de toutes les choses. Il vous conduira, il va vous enseigner, il va vous guider, il va vous consoler et tout ça. Le Saint-Esprit est là. Et ici, on ne met pas encore. On est en train de préciser ces choses-là. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vu. Alléluia. Je voulais dire à une personne, tu as déjà vu des choses. Tu as déjà vu des choses. Depuis que nous sommes en Jésus. Mais il y a encore des choses à voir. Tu dois encore voir des choses. Il y a des choses que tu n'as pas encore vues. Dans la vie chrétienne, ne te contente pas. Ne te réjouis pas de ce que tu as déjà vécu. Alléluia. La vie chrétienne, il ne faut pas te réjouir de l'expérience du passé. Avec le Saint-Esprit, nous ne devons pas nous réjouir des histoires, des expériences du passé. Moi, quand j'étais à l'intercession, il y avait des miracles. Moi, quand j'ai chanté, les gens tombaient. Moi, quand j'adorais, il y avait ceci. Moi, quand je jouais la guitare, il y avait ceci. Les gens tombaient par terre. Moi, quand j'ai prêché, toute la salle s'est levée. Ce sont des expériences du passé. On n'a pas besoin de ça. Avec le Saint-Esprit, nous allons de gloire en gloire. Dans la vie chrétienne, le Saint-Esprit est là. Nous devons voir autre chose. Des choses nouvelles. Le problème avec nous, c'est quoi? Nous sommes arrêtés à un endroit. Parce que tu avais opéré les miracles dans le passé. Tu es resté là. Moi, j'ai prié 5 heures du temps. Moi, j'ai prié 3 heures du temps. Ça, c'est très bien. Mais avec le Saint-Esprit, il faut vivre une nouvelle dimension. Une nouvelle dimension. Les choses que le Seigneur veut voir dans ta vie. Ce sont des choses que lui n'a point vues. Alléluia. Amen. L'autre a opéré les miracles. L'autre a prié, Dieu a écouté. L'autre est béni. Toi, tu n'es pas béni. Glorifie le Seigneur. Parce que il y a des choses que ton œil n'a pas encore vues. Tu vas voir des choses. Je vais voir les choses. Crois seulement qu'avec le Saint-Esprit, on progresse. Avec Dieu, on va de gloire en gloire, de victoire en victoire. Parce que c'est le Saint-Esprit qui nous conduit. Lorsque le Saint-Esprit conduit, il ne se trompe pas. Il n'y a pas d'erreur. Mais il y a un problème. Lorsque tu n'as pas l'écoute, c'est là où nous tombons dans des erreurs. Parce que Dieu, il parle toujours. Chaque jour, chaque seconde, Dieu parle à ceux-là qui l'aiment. Il va préparer pour ceux qui l'aiment. Ce n'est pas les choses qui sont destinées à tout le monde. Ce sont des choses qui sont destinées à ces personnes qui aiment Dieu.
Ce sont des choses Das sind Sachen, qui sont destinées das ist dann für à Leute, ceux-là die Leute, qui ont soif de Dieu. die die Nähe Gottes dann suchen. Une personne qui a soif de Dieu, Jemand, die die Nähe il Gottes se sucht, comporte autrement. der verhält sich dann Une anders. personne qui a soif de Dieu Jemand, der durstig ne der peut die Nähe jamais Gottes sucht, accepter la distraction de sa vie. der kann niemals die Distraktion der Quel Leben que soit ce qui akzeptieren. peut se passer autour de toi. Egal was Tu dois sein te concentrer. Umgebung, der ist immer Alléluia. auf den Ziel Une konzentriert. personne Eine qui Person, a soif de Dieu der die Nähe Gottes sucht, n'envie pas der Arzt, der ist, avoir la dimension de son frère. der guckt nicht an, wenn seine Bruder Halleluja. gesegnet ist, um zu sagen, neidisch ist, wenn ich Ou bien Papa Noda predige. chante. Wenn Papa Je Noda ne peux singt, pas chercher à voir ich la dimension de Papa Noda. möchte mehr als ihm dann Dieu singen. lui a Nein, donné ces dons-là. Gott hat ihm diese Gaben Je gegeben. dois savoir que Gabe gegeben. avec le Saint-Esprit, Ich sollte wissen, den je Heiligen dois Geist, chanter plus que Papa Noda. ich werde dann Alléluia. mehr als ihm dann singen. Avec le Saint-Esprit, Mit dem Heiligen on Geist, peut faire plus. man kann mehr machen. On peut faire au-delà. Man kann Parce über, que weil il y a des choses es gibt que Sachen, l'œil n'a point vues, die unsere que Augen nicht l'oreille gesehen, n'a point entendu. unsere Ohren nicht gehört haben. Ce que Dieu peut faire dans ta vie, Alles, was Gott in dein Leben machen kann, personne ne l'a déjà entendu. niemand hat noch Personne ne l'a gehört, vécu. zugehört, niemand hat das Il y a noch des erlebt. choses Es gibt Sachen dans ta vie, in deinem Leben, dans ma vie, in meinem Leben, que Dieu peut faire. Gott ist in der Lage zu Parce qu'il machen, est Dieu. weil Gott ist. Lorsque nous marchons Wenn wir mit ihm selon sind, l'Esprit, mit dem Heiligen avec Geist, le Saint-Esprit, mit dem Heiligen Geist, nous avons une nouvelle dimension. wir haben eine neue Dimension. Il y a des choses que nous devons vivre. Es gibt Sachen, Mais on schöne Sachen, die wir n'arrive erleben pas à sollten. vivre ces choses. Wir können das nicht erleben. Pourquoi? Warum? Parce que nous n'avons pas soif de Dieu. Weil wir nicht die Nähe Gottes Le nicht suchen. problème, ce n'est pas Dieu. Das Problem ist, Le liegt nicht bei problème, nous Gott. avons la soif de Dieu. Aber das Problem ist, wir suchen nicht die Nähe Gottes. Alléluia. Amen. Élisée, Elia, il a demandé à Élie, sagte zu Eli gesagt, pas sa dimension, nicht seine Dimension, mais une double portion. hat dann mehr seine Doppel, Halleluja. diese Gaben, Avec Doppelgaben Dieu. gegeben. Mit Gott, Il faut être sûr du sollst dann qu'on sicher peut sein. faire plus. Man kann mehr machen. Avec Gott. le Saint-Esprit, Mit dem Heiligen Geist, on peut faire plus. man kann mehr machen. C'est pourquoi Deswegen, ne te réjouis pas du sollst dich nicht de la dann freuen. dimension que tu as, Diese Dimension, was du de la hast, vie chrétienne que tu mènes. dein Leben, dein christliches Leben, was du hast, Ce que tu as, alles, was du hast, dis-toi que non, sagst je du ne selber suis nach. pas encore arrivé. Nein, ich bin noch nicht Je angekommen. dois atteindre une autre Ich dimension. möchte andere Dimensionen Je erreichen. sais que les gens t'apprécient. Die Leute, die sind Les stolz auf gens dich. nous apprécient. Die Leute sind stolz auf uns. Tu modères bien. Ah, du moderierst Ça, das c'est schön. bien la Oh, modération. das ist gut. Tu as très bien fait. Du hast gut gemacht. Tu as très bien Oh, prêché. du hast dann richtig dann Tu as gepredigt. très bien chanté. Du hast dann richtig gesungen. Tu as très bien joué la Oh, du guitare. hast dann richtig dann Gitarre gespielt. Das ist gut. Comme nous le faisons pour Dieu, Und wir machen das wie on Gott. ne peut pas se réjouir Und man kann sich de cette freuen. dimension-là. Und diese Dimension, die wir gerade Il haben, faut savoir que man sollte wissen, avec Dieu, mit on Gott, peut faire plus. man kann mehr machen. La vie chrétienne, Unser christliches Leben, c'est une vie de progrès. und das ist ein Leben, wo wir dann On va erfolgreich sind. chercher une autre dimension. Oh, wir sollten eine andere Dimension Tout haben. ce que nous faisons pour Dieu, Über alles, was wir machen, wenn wir Gott dienen. nous pouvons le faire. Wir können das Nous machen. pouvons le réussir. Wir können schaffen. Seulement Nur, lorsque nous nous laissons conduire wenn par le wir Saint-Esprit. den Heiligen Geist uns dann führt und uns leitet. Élisée, Elia, il a demandé double portion. der hat dann diese doppelten Gaben Et c'est gefragt. pourquoi, Deswegen, dans leur histoire, in dieser vous Geschichte, verrez que man sieht, Élie a opéré 7 Elia miracles. hat dann 7 Wunder gemacht. Élisée a opéré 14. Und C'est-à-dire double Elia hat dann, par Elise rapport à hat ce qu'Élie avait produit. 14 gemacht. Alléluia. Amen. Oh, Élie n'était pas n'importe qui. Und das ist, der war nicht irgendwelche Leute. Élisée Elia, n'a pas demandé, donne-moi ton esprit. er hat dann gesagt, nicht dann, gib mir Je deinen Geist. veux la double portion. Ich möchte diese doppelten Gaben haben. Avec Dieu, Mit Gott. on ne cherche pas à voir ce que l'autre a. Und man sollte nicht dann versuchen zu haben, was der andere hat. Und mit Gott, Nous amener à une autre mit dimension. Gott
Gott ist in der Lage, andere Dimensionen zu bringen. Ne te réjouis pas de rester là. Du sollst dich nicht dann freuen, wo du Avec les bist. choses spirituelles. Mit dem Geist sagen, On ne peut jamais dire, man kann nicht ah, sagen, moi je n'ai plus envie oh, de ich hab keinen Bock mehr zu beten. envie de lire, quoi que ce soit. Ich habe dann keinen Bock Ça mehr zu fait lesen. 30 ans que je suis dans les Oh, ministères. seit 30 Jahren Ça bin ich beim fait, je suis Ministerium. baptisé depuis Oh, 1984. ich wurde getauft seit 1984. Du bist dann Depuis müde. 1984. Und seit 1984, Mais das ist gut. avec le Seigneur, Aber mit der Herr Jesus Christus, quelle dimension que tu as welche Dimension hast du? dans les choses spirituelles, Wenn es dann um dans die la crainte Geiste de Sachen, Dieu, Gott dann zu dans fürchten, l'obéissance. wenn du Gott dann Est-ce que tu es gehorsam bist, obéissant vis-à-vis des Écritures? sind wir dann Gott dann gehorsam, gehorchten wir dann Gott. Il y a des choses. Es gibt Sachen, Le Seigneur veut faire des choses avec toi. der Herr will Sachen mit uns Le machen. Seigneur veut faire des choses avec moi. Der will mit uns, mit mir Sachen Dieu veut machen. faire des choses avec nous. Der kann Sachen mit uns Et machen. les choses qu'il veut faire, Und diese Sachen, was er il a machen dit, ce will, sont des choses das sind Sachen, que lui n'a point vues. diese menschliche Augen noch nicht gesehen haben. Die menschliche Et ce sont Augen des gehört choses haben. qui ne sont même pas montées au cœur. Und das ist Sachen, Ce sont des choses qu'il a préparées. das ist Sachen, was er selber vorbereitet hat. Für diejenigen, die er liebt. Et ceux qui l'aiment, Und alle, die Jesus Christus, die Leute liebt. Das ist die Leute, die Nähe Gottes suchen. Deswegen Jesus que Christus hat c'est gesagt, lui qui a soif. jemand, der die Nähe sucht, der soll zu mir kommen und trinken. Weil Jesus Christus, Il est la source intarissable. der ist dann diese unendliche Quelle. Une source qui ne tarit jamais. Das ist eine Quelle, die unendlich ist. Avec le Saint-Esprit, Mit dem Heiligen Geist, bien, nous avons mit une autre dem Heiligen dimension. Geist, wir haben Il y eine a andere une Dimension. nouvelle Es dimension. gibt eine neue Une Dimension. nouvelle vie. Es gibt eine neue, Parce qu'il ein avait neues dit, Leben. Weil er il gesagt hat, est avantageux que je m'en aille. es ist dann wichtig, dass ich dann Si je gehe. m'en vais pas, Wenn ich nicht gehe, le consolateur ne viendra pas. der Heilige Geist wird nicht dann kommen. Et comme il est parti, Weil er gegangen le ist, consolateur est der arrivé. Heilige Geist ist gekommen. Il nous conduit. Der führt uns. Lorsque tu ne te laisses pas conduire par le Saint-Esprit, Wenn du nicht von der Heilige Geist dann tu dois geführt tomber ist, du willst dann dans l'erreur. Fehler Tu vas machen. prendre une mauvaise chemin. Du willst eine route, pardon. eine falsche Entscheidung treffen. Bien-aimé, Bruder und Schwester Jesus Christus. Jésus-Christ, Jesus il a Christus, révélé un secret der hat eine Geheimnis par offenbart rapport à la Pentecôte, bezüglich dem Pfingsten, par rapport à l'arrivée du Saint-Esprit. bezüglich der Anruf der Heilige Geist. Et le secret, c'est quoi? Dieser Geheimnis ist, Pour arriver anzukommen, à vivre la Pentecôte, den Pfingsten zu erleben, si tu veux, wenn du si willst, nous voulons wenn wir que wollen, la Pentecôte den Pfingsten ne soit pas un événement historique, nicht nur eine Feier ist, si nous voulons vivre la Pentecôte dans notre vie, wenn wir den Pfingsten unser Leben erleben wollen, et ce que nous devons faire, bien alles aimé, was wir dann machen c'est sollten, d'avoir soif wir sollten dann die Nähe Gottes suchen de venir vers Jésus. und zu Jesus Christus C'est zu lui qui est gehen. la source. Der ist dann die Quelle. Alléluia. Also, Amen. Jésus révèle quelque chose. Pas à Jesus tout le monde, Christus hat dann gesagt, er spricht, mais à des gens spricht dann für den bestimmten Leute, zu qui Leuten, ont soif. die durstig sind. Lorsqu'on a soif, Wenn man durstig ist, lorsque la parole est prêchée, wenn das Wort tu peux gepredigt même ist, se jeter par terre. du kannst dann sogar dich dann Parce auf qu'il y den a Boden fallen. tellement de la joie en écoutant la parole de Dieu. Wir haben dann Freude, wenn wir dann das Wort Lorsque Gottes Dieu hören. remplit de l'esprit, Wenn der Heilige Geist lorsque dann, la parole est prêchée, wenn das Wort tu peux gepredigt ist, commencer même à sauter du kannst dann so à cause de springen, cette parole qui est weil prêchée. wegen dieser Botschaft, die gepredigt wird. Alléluia. Amen. Il y avait quelqu'un qui avait soif de la guérison. Es gibt jemanden, der durstig war und der wollte dann so heilen haben. De Bartimäus, la guérison. der wollte dann Lorsqu'il a die entendu heilen. parler de Jésus, Als dann gehört il a dit, von Jesus Jésus est Christus, là. der hat dann gesagt, Jesus Christus ist da, Je dois crier. der wird dann
schreien. Il a crié Er hat dann geschrien, parce qu'il avait soif de la guérison. weil er diese Heilung brauchte. Wenn wir dann On peut faire ce que les autres ne peuvent pas faire. man kann machen, was die anderen nicht machen können. Alléluia. Amen. Lorsqu'on a soif de Jésus, Wenn man durstig Lorsqu'on nach a Jesus soif Christus, de die Nähe quelque Jesus chose, Christus braucht, de la part de Dieu, von Jesus il ne Christus, faut pas regarder l'entourage. du sollst nicht an deinen Nachbarn Que sehen. les yeux soient fixés sur Du Jésus. sollst dann eine Ziel haben. Das Ziel La ist Jesus femme à la Christus. perte de sang Diese Frau, die avait viel soif de la guérison. Blut dann verloren hat, sie brauchte die Heilung. Par rapport à sa situation, Bezüglich ihrer Situation, cette femme, diese Frau, elle a dit non. sie hat Nein Je gesagt. dois Ich soll, faire de mon mieux. ich muss alles Toucher tun, la robe de Jésus. diese Gewand von Jesus Christus Et si anzufassen. j'arrive à toucher ses Wenn robes, ich das dann je anfasse, serai guéri. ich werde dann geheilt sein. Parce qu'il avait soif de la guérison. Warum? Weil sie dann durstig da diese Heilung. Tu as soif de quoi? Worauf hast du dann Est-ce que tu as soif dans ta vie? hast du dann Est-ce que durstig? tu as Bist du soif durstig? de Dieu? Suchst du Est-ce die Nähe que nous, les Gottes? chrétiens, toi et moi, Und wir als nous Christen avons encore soif de la parole de Dieu? wollen wir dann das Wort Est-ce Gottes, que nous avons encore soif d'écouter Dieu? wollen wir dann immer diese Wort Gottes dann zu hören? Il y a un problème Es gibt ein Problem dans la vie de chaque chrétien. von das Pas tout le von monde, jeder Christ. mais la Überall. plupart des chrétiens, Die meisten il y a Christen, un grand problème. es gibt eine große Le grand Problem. problème, c'est quoi? Das große Problem Les ist, gens se sont habitués aux choses spirituelles. die Leute sind dann gewohnt auf diese geistlichen Les Sachen. gens ne font plus d'efforts pour avancer avec les choses Die wollen spirituelles. dann nicht dann vorwärts dann gehen, wenn es um Sagen von Gott Parce ist. que moi, je suis déjà prédicateur. Oh, ich bin schon ein Parce Prediger. que moi, je suis déjà intercesseur. Oh, ich bete dann für Parce die que moi, Leute. je suis déjà chrétienne. Oh, ich bin dann schon Parce que Christin. moi, je suis déjà chrétien. Oh, ich bin schon Christ. Ça fait 30 ans. Oh, seit 30 Le Jahren. grand problème Aber das große qui Problem, fait que nous ne puissions pas vivre les surnaturels de Dieu, das Problem, was nicht uns dann bringt, dass wir nicht das Übernatürliche qui von Gott fait que erleben, toi et moi, nous ne pouvons pas vivre les surnaturels dans dass wir notre dann vie. alle das Übernatürliche von Gott erleben können. L'habitude. Wir sind dann gewohnt, die Gewohnheit. Bien aimé, l'habitude Die Gewohnheit. fait que tu n'avances pas avec Dieu. Wenn du die Gewohnheit hast, Alléluia. kannst du nicht mit Gott dann Ce vorwärts que gehen. tu as vécu hier, Was du gestern aujourd'hui, erlebt tu hast, peux vivre autre chose. kannst heute andere Ne Sachen erleben. t'habitue pas avec Dieu. Du sollst nicht keine Gewohnheit von Avec Gott le haben. Saint-Esprit, Den Heiligen Geist. nous vivons toujours de nouvelles choses. Wir erleben nur neue Sachen. C'est pourquoi on a dit, ce sont des choses Deswegen haben wir gesagt, que das ist l'un n'a point vues. das, was die menschlichen Augen Dieu nicht gesehen haben. peut Gott, faire des choses nouvelles. der kann neue Sachen Dieu machen. a la capacité Gott hat diese de Fähigkeit, tout changer dans notre vie. alles in unserem Leben zu Dieu ändern. Gott, a la capacité der hat die de Fähigkeit, tout bouleverser. alles dann zu ändern. Mais lorsque Aber nous wenn écoutons wir dann le hören, Saint-Esprit, den Heiligen Geist, on ne vit pas le surnaturel de Dieu, bien aimé, man kann nicht das lorsque nous Übernatürliche von vivons Gott dans erleben, les habitudes. wenn wir immer gewohnt sind. Avec Dieu, Mit Gott, nous ferons des exploits. wir werden dann mehr Et als il écrasera nos ennemis. der wird dann unsere Feinde dann Lorsque nous marchons besiegen. avec Dieu, Wenn wir dann mit Gott même sind, s'il y a des barrières, wenn es dann même Blockaden s'il y a gibt, des blocages, wenn es Blockaden parce gibt, que nous sommes conduits par le Saint-Esprit, weil wir dann durch den Heiligen Geist nous dann gefüllt sind. arriverons Wir werden dann à ankommen. surmonter les barrières. Wir werden dann es schaffen, diese Blockaden Parce zu que c'est le Saint-Esprit überwinden, qui nous conduit. weil der Heilige Geist uns dann führt. Avec le Saint-Esprit, Mit il dem Heiligen y a Geist. une nouvelle Es dimension. gibt eine neue Dimension. Anne, Anna, elle a crié. sie hat geschrien. Elle avait un problème. Sie hatte Elle ne ein pouvait Problem. pas concevoir. Sie konnte keine Kinder C'était bekommen. tout un problème. Das war ein Cette Problem. femme, Aber diese elle Frau, est allée à l'église. sie ist Elle dann a in dit die non, Kirche gegangen. Sie hat gesagt, je nein, veux quelque chose. ich möchte irgendwas. Bien aimé, quelqu'un qui a soif de Dieu, Jemand, der die Nähe Gottes quelqu'un qui sucht. a soif de quelque chose, Jemand, der irgendwas peut braucht. tout sacrifier pour avoir cela. Der kann alles opfern, um die Sachen zu bekommen. Anne est allée à l'église seule. Anna ist alleine zur Kirche gegangen, allein, weil sie brauchte. Lorsque tu as soif, Wenn du die Nähe Gottes il y a suchst, aussi la détermination. du bist dann so La motiviert. détermination. Du bist dann motiviert. Anna, Elle était déterminée. sie war dann Elle motiviert. avait dit cette fois-ci, Sie hat gesagt, je dieses Mal, dois aller. ich muss Je gehen. veux
avoir un enfant. Ich möchte ein Mais Kind je bekommen. dois aller à l'église. Ich muss dann in die Kirche gehen. Elle était déterminée. Sie war dann Et motiviert. la situation a changé. Und die Situation hat Parce sich qu'elle avait verändert. confiance à Dieu. Weil Gott dann vertraut. Bien aimé, tu as un problème. Bruder und Schwester, hast ein Problem? Ich habe ein Problem. Je n'arrive pas à voir la solution. Ich habe dann keine Tu Lösung für mein n'arrives pas à Problem. voir la solution. Du hast dann keine Lösung Mais für ce dein qui Problem. te manque, Was dann von tu dir n'as pas fällt. soif Du suchst nicht die Nähe Gottes. Du sollst die Nähe du Gottes suchen. miracle dans ta vie. Oh, diesen Wunder, Et le miracle diese peut Wunder arriver kann kommen, lorsque wenn toi et moi, du und ich, nous croyons die glauben en Dieu. an Gott, Lorsque nous aimons ce Dieu-là. wenn wir Gott dann Parce lieben, qu'il a dit, il y a des choses weil gesagt hat, es gibt qu'il a Sachen, préparées. der hat dann vorbereitet Tous ceux qu'il aime, für alle, die ihn ce n'est pas lieben, tout le monde. die ihn Mais lieben. il y a ceux-là. Es gibt nicht so viele alle. Es gibt Leute, die Gott lieben. Jésus, Jesus un Christus, jour, eines Tages, il était parmi ses disciples. der war mit seinen Disciplen Il a zusammen. demandé à l'un de ses disciples, Der hat dann zu einer gefragt, il a gefragt, dit, si tu m'aimes, wenn du mich liebst, fais mes brebis. du sollst meine Schafe dann so pflegen. Quand tu aimes Jésus, Wenn du Gott, celui wenn qui Jesus aime Christus Jésus, liebt, il peut tout faire der kann alles machen, pour que damit, l'œuvre de Dieu avance. dass die Arbeit Pour Gottes changer quelque chose dans sa vie. vorwärts geht. Pour changer quelque chose dans sa destinée. Damit Pour Gott changer quelque chose seine Bestimmungen ändert. dans la vie de l'église. Diese Gemeinde, Pour changer quelque chose irgendwas dans ändern. son entourage. Seine Umgebung. Parce que tu as soif de Dieu. Warum? Weil du die Nähe Gottes suchst. Avec le Saint-Esprit, Den Heiligen Geist, il y a une nouvelle dimension. es gibt eine neue Dimension. Nous voulons prier le Seigneur. Wir wollen jetzt dann beten, den Herr bitten. Je te supplie là où tu es. Ich fordere dich auf, Ferme seulement tes yeux schließ deine Augen, et nous allons prier le Seigneur. wir werden den Heiligen Geist, den Herr bitten. Bien, mais nous voulons prier le Seigneur. Bruder und Schwester Jesus Christus, wir wollen beten, den Herr bitten. Dites au Seigneur, Sagst du den Herr, mais voici, ich bin j'ai da. besoin d'une nouvelle dimension. Ich brauche eine neue Dimension. Je ne connais pas ton problème. Ich kenne nicht deine Probleme. Chacun a un problème, Jeder ein a Problem une situation hat eine Situation, qui a duré des années, je ne sais pas die combien d'années. lange gedauert hat. Mais Ich tu as weiß nicht besoin wie d'une oft, solution. aber du brauchst eine Lösung. Si c'est la maladie, Wenn du krank bist, si c'est le chômage, wenn du arbeitslos si bist, c'est l'échec, wenn du nicht Erfolg si hast, ce sont des problèmes spirituels, wenn es dann geistig ein Problem sind, je ne sais pas. ich weiß es Mais nicht. toi-même, tu connais tes Aber du kennst selber deine Probleme. Mais avec le Saint-Esprit, Mit dem Heiligen Geist, quelque chose peut changer. irgendwas kann sich dann ändern. Avec la puissance de Dieu, Mit dem Macht Gottes, quelque chose peut changer. irgendwas kann sich dann Et ändern. ça dépend tout simplement Das hängt nur de la détermination, von deiner de la foi que tu dois Determination, manifester von deiner, das hängt ab von par deinem rapport Glauben au problème que tu traverses. bezüglich deiner Probleme, was du Il y a erlebst. des gens qui ont changé leur vie. Es gibt Leute, die ihre Il y a Leben des gens qui ont trouvé so des guérisons, des geändert solutions à leurs problèmes. haben, dann Lösung bekommen Parce qu'ils oder avaient confiance en Heilung, Dieu. weil die Gott dann vertraut haben. Là où tu es, Da wo du bist, ferme tes yeux, schließ deine Augen, commence à prier au bete Seigneur. den Herrn. Dis Seigneur, je veux une Sag. nouvelle dimension. Herr, ich möchte eine neue Dimension haben. Je veux que tu développes en moi l'écoute spirituelle. Ich möchte, dass du mich dann so, dass du mit mir arbeitest, damit ich dann so deine Worte dann höre. Des fois tu parles, mais je n'arrive pas à comprendre ton langage. Manchmal dann sprichst du zu mir, aber manchmal verstehe ich nicht, was du mir Le problème sagen que wolltest. j'ai, Das Problem, was le ich habe, problème que tu as, diese Problem, was du Dieu hast, avait déjà parlé, Gott hat schon mais gesprochen, tu n'as pas compris. aber du hast nicht dann Parce que tu n'as verstanden. pas compris le langage de Dieu. Du hast nicht dann, was Gott gesagt Tu hat, ne pouvais pas vivre verstanden. les miracles de Dieu. Du konntest nicht diese Wunder Nous von allons Gott prier erleben. le Seigneur. Wir wollen jetzt an den Herrn Dis bitten. Seigneur, Sagst den Herr, aide-moi hilf mir, à développer l'écoute spirituelle. damit meine Augen dann so dich dann hören kann. Aide-moi Hilf à mir, vivre de nouvelles choses dans ma vie. neue Sachen mein Leben dann zu erleben. Positiven Sachen mein Leben zu erleben. De bonnes choses dans ma vie. Gute Sachen mein Des Leben zu choses que erleben. les autres n'ont pas encore vues. Mais Die moi, je Sachen, veux was voir die ça. Leute noch nicht erlebt haben, noch nicht gesehen haben, eine andere Dimension
mehr als die anderen haben. Avec Dieu, Mit Gott, nous allons de gloire en gloire. wir werden Sieger, mehr als Sieger. Victoire en victoire. Wir sind Sieger, De succès en succès. wir werden erfolgreich. Élève ta voix et commence à prier. Erheben dein Leben und deine Stimme und bete. Avec le Saint-Esprit, Den Heiligen Geist, une nouvelle dimension. eine neue Dimension. Élève ta voix et commence à Leben, prier. erheben deine Stimme und bete. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, Und alles, was ihr dann mit dem Glauben dann betet, vous le fragt, recevrez. ihr werdet das dann bekommen. Tout ce que vous demanderez Alles, was ihr dann fragt, avec foi mit dem Glauben, par la prière, mit dem Gebet, vous le recevrez. ihr werdet das dann Commence à empfangen. prier le Seigneur avec foi. Beten den Herrn mit Demande Glauben. ce que tu veux. Alles, was du brauchst, sag Dans ihm. ce moment de Dieser la Moment. Pentecôte, Der dans finsteren ce Moment, moment où l'Esprit est descendu, wo der Heilige Geist dann runtergekommen ist, der ist da. il nous conduit, Der führt il nous uns, guide, der leitet il nous uns, souffle les choses, der zeigt uns, der spricht uns il nous zusammen, montre les der chemins. zeigt uns an den Weg. Il est là pour nous. Der ist da für Il est uns. le consolateur. Der ist derjenige, der uns dann trostet. Der ist derjenige, der uns trostet. Saint-Esprit est là. Der Heilige Geist ist da. Si tu as soif, Wenn du durstig bist, manifeste-toi ça devant ton Dieu. du sollst das dann zeigen, Gott Manifeste zeigen. ça devant ton Dieu. Zeig ihm. Celui qui a soif, Jemand, der durstig ist, viens boire à la source. der soll kommen und bei ihm dann trinken. Et la source est à Jesus Christus ist diese unendliche Quelle. Mon âme a soif de toi. Meine Seele braucht dich, Herr Jesus Christus. Seigneur l'éternel Dieu, Herr, nous te disons merci pour cette parole de cet homme. wir bedanken uns dann für diese Wort, diesen Mittag. Que cette parole prenne place dans le cœur d'une personne qui est disposée. Dieses Wort sollte eine gute Stelle in unser Herz haben, die alle, die in sind. Que le cœur qui sont disposés cet après-midi Alle Leute, die wirklich in sind, puissent bénéficier de cette grâce. die sollten dann von dieser Gnade Nous avons davon besoin bekommen. d'une nouvelle Die dimension. brauchen eine neue Dimension. Nous voulons progresser dans les choses Wir spirituelles. wollen dann vorwärts gehen, erfolgreich sein, Nous ne den voulons pas Geist rester la zusammen. même, Seigneur. Wir wollen nicht dann derselbe bleiben. Avec le Mit Saint-Esprit, dem Heiligen Geist, il y a une nouvelle es dimension. gibt eine neue Dimension. Je veux une nouvelle dimension Ich möchte eine neue Dimension dans le ministère. in meinem Je veux Ministerium, une nouvelle dimension eine neue Dimension dans ma vie. in meinem Leben. Chacun a besoin d'une nouvelle dimension. Jeder von uns braucht eine Chacun neue a Dimension. besoin d'une progression. Jeder von uns will vorwärts gehen. Aide-nous Herr, hilf uns, à progresser. damit wir vorwärts gehen. Aide-nous Hilf uns, à changer, Seigneur, uns dann zu ändern par rapport à nos comportements. bezüglich unserer Aide-nous, Verhalten. Seigneur, Hilf uns, Herr, à avoir la crainte. und dich dann zu fürchten. Aide-nous, Seigneur, Hilf uns, Herr, à avoir l'obéissance. wir sollten dich dann gehorchen in der Samen der Avec le Geist, Saint-Esprit, mit dem Heiligen Geist. c'est possible. Es ist möglich. Au nom de In Jésus-Christ, den Namen Jesus Christus. nous avons ainsi prié Wir haben gebetet et nous acclamons les und wir applaudieren für den Herrn.